Oh, anya ka ditikit kitam di tatawa. Ay, Apay nga katawa ka? dagiti man singin nga anak ni Nancy Akaruba. Apay katawa mida. Kakaasi dala nga ruden. Oray kaskasano, at dalat ta na nga tiwakin ni Nancy. Singin nga agpayso dagiti anak na, ngampilay mat kan bulag. Apay nga inatiw mo ako nam. Siyempre, nataer ni Leonard nga anak ta. Awan pa'y ti pakapilawan na. Jay singin nga anak na, nataer kan na pintas nga agpayso, ngampilay kan bulag mat. Ay na, di mo ko mapakaragsakan ti kinadaksanggas at ti padamatao. Ay nano sa bali a tao, saan? Ngam no ni Nancy, apay kumasaan ngay, pakaragsa kaklaunay a. Si kamot gam ti masabat ko, maestra. Saan ka di asabado ita? Awan klase. Si kagayang manong. Adamin meeting mi ita. Kasta ka di, maestra. Day damot tirigat na itibiyagyan niya. Sabado nga kaawan ko mati klase nga madamot meeting yo. Uwan nga rod manong. Ngam awan maaramidan ta isumot ti bilin jay nga to. Sige, maestra. Labsan ka pa'y. Ay papanam ka dimot manong. Saan mo matakadwa ni bakat mo? Sa bali mo ti papanakita Sa bali mo ti papanan na. Kasta ka di? Sige nga rodan manong. No saan ka kumaabulag? Inta ko maagay-ayam. Anya ti kayat mo ngay ayaman ta. Mabalin ta matlat ta ti agay ayam. Kayat ko kumati agay-ayam iti badminton. Ngam saan mo makita ti bola ti badminton? Saan ka di amarigatan kang agtaray, tapilay kamat? Makatarayak mat. Bas-basit lang mat ti may saasakak. Uray pilayak la kumamat. Ngam ti kastoy abulag. Di kan agladingit. Uray kastam laeng, taipatpatag ka akabsat ko. Uray ni mami, patpatgan na kamat. Agyaman nak iti apo, tada kayo ti inted na akapamilyak. Mariknak ti panangipatagyo kanyak. Uray si kamat ipatpatag na kami mat. Una, tapno masubadak mo ti pamatagyo kanyak. Papanam ka di manang, agrubrubuat kan samet. Ay, mapaanak man ijay balay dagiti apo ko ta. Ay, kakaasim at dagiti nga ubeng. Imbag lakit di ata naanos damat. Nang runa ni Gemma, naanos akanayon amang kibin iti kabsat na no ada papananda. Ay, wen nga road. Nang runa numapanda ijay pagadalan. Alaing ka nga rodan. Ang mga noawan jay inada, tanaibaga nang ada meeting da ita. Ay, mga laakpay mo't iti isangpot ko kadakwada. Ay, kabagays, kadwaan nakman kit de amapan agsukit iti chiko. Ay, wan imbagkat ata saan anapodot ijay dalan mo nga agturong ijay. Intan ko nam, ang nakatugaw kamutlat tadita. Intang aruden Nabayagtan, ngamjak pa'y ammo no anya ti panggurguraam kini Maestra Nancy. Apay adamagam, jak kayat alagipen no apay. Kaya't ko lang matamamuan, asawa nakmat. Idiubing kami, aggayem kami, ngam nalalaing nga. No nalalaing ka, apay nga rod akaguram jay tao. Ngamin, idi agturpos kami iti grade 6. Isukit din ti valedictorian. Kastaman matlaangan idi high school kami. Apal nga rod ti makagapo, no apay akaguram jay tao. Anya nga apal ako namat. Siya kumatirumbang nga ag-valedictorian, gaputa nalalaing nga. Di mo ibaga nagkamali dagiti teacher yo, nga iso ti pinagbalinda valedictorian. Sip-sip kit di ati pamilya na. At dalakit di inted da ije pagadalan, iso akas jay. Atap mula da ita. Anya nga atap, di mo man isakit da ije apo or ti kararwa. Kwarta man, mami? An-anom ti kwarta. Inikan kan iti kwartam idirabi Dumagan na kit din wan anwak ti kwarta. Kat siyempre, gastusan na.
Anya pa ngay. Pagadalan ti papanam. Saan ka di akanumlaang matigatangam? Apay at namagam no anya tigatangak, mami. Basta mangtod ka iti kwarta, nalpas. Ay naanak ko, saan ka di agastos-agastos? Narigat asapulan ti kwarta. Mangtod ka kit din. No itay pa anang tad ka. Napanak ko man. Papanam ko ma. Hindi pagadalan na. Sa dino pa'y kuma. Oy, Leonard, dinak man luklukwan. Sabado ita. Sabado. Sabado nga madaramidan mi, mami. Activity mi nga kakadwa. Ne, da kayo mati masabat ko. Pilay kan bulag. Wen manong. Itulod ko nga umuna ni Julius iti pagadalan dagiti bulag. Sakbay ang mapanak mo't iti pagadalan mi. Pagtaktak-takam pa lang itulod day ta bulag. Kaasimot no saan nga agadal, manong. Sayang lang nga pagadalan ti bulag. San mo't lang nga makatrabaho. Agigan tumot lang iti balayda. No sikat ti bulag. Kayat mo ka ding agigan kalatan iti balayo? Sa anak mo ta bulag. O sige, panawan kayon. Apay akas jay ti sa uni Manong ni Leonard. Di mon italtalag. Talaga akas dyan na dayjay. Ijay pagadalan da. Kanayon kanong aglangan. Uray kas to iti kasasaad ko. Agadalaklat ta. Wen taday tatisang kaibaga ni mami kadata. Agadal ta kanu. Tapno na saya ti masakbayan ta. Adda nga tamot na saya at amasakbayan. Ti may sa abulag akas kanyak. Apay kit din nga awan. No awan ka ngamin akanayon akakuyog ko. Mabayagak amag na. Tasaan ko ang makita. Basta, saan ka abaybayan? Gapo, takabsat ka. Dagiti anak ni Nancy ti masabat ko. Ay, agawid kayo ka din. Una na, naggapo kami di pagadalan. Amok ata naka-uniform kayo ka nga rod. Naganos kakit din amang kibkibin di tabulag si ka Gemma. Eh, napatag ti kabsat ko, nana. Jak mabali na baybayan. Tamaudi no saan ko akibinan. Apay asaan nga ijay pangisursuruan ni Nancy tinagadalan nyo. Kayat mi ditoy, taasidag, nana. Adayumot ngamin ijay pagisursuruan na. Imbag tulangan mayalis dito'y asidag. Anya? Mayalis dito'y asidag? Bareng nana. Kasta nga minti ko na ni mami. Kumusta ti panagadal yo, anak ko? Nasaya at mat, mami. Mami, mausar ko kadimot laang ti maadal ko. Apay ket din asaan, anak? Apay akas ti saludsod mo? Kunang amin ni Manong Leonard, asayang kanulaang, ta sa anak kanu ang makakita. May mayat kanu, no agyanak kanulaangan dito'y balay. Saan apod no dayta? Agan-anos kayo pay, ha? Umadanin ti panakaiyalis ko dito'y lugar tayo. Dituya kon amang isuro. Kasta ka di, mami. Ngam sayang, sa baling mat ngamin ti pagadalan mi. Saan tayong agkukuyog? Saan abali, anak? Saan kamot nga agmay sa amapan iti pagadalan nyo? Anya nga tati mabalin ko nga adalan, kat bulagak, mami. Di mo ka di kaya ti agbalin to ang manursuro dagiti padam abulag? Mangisuro kay di School for the Blind. Pagadalan dagiti bulag. Kabalak to nga ta? Apay ket din asaan, anak. Basta aganos ken aggaget ka. Nadagsan ka diti ulom, tapay atap-tapayaam. Masurunak laang. Tamayalis kanu dayjay Anansi dito lugar tayo. Ket, anya ti parikot. Nasayat kit di Tayo pagad-adalan ti may nga anak ta ti pagisuruan na. Ad-adda ama ditiriknak. No ditoy amang isuro. Napay kuma akas ta tiriknam. Gapo ka di, tasan ka maestra. Dinak man buisitan. Mas dawak nga road, no apay napudot ti daram kini maestra Nancy. Nasingpet mo di tao. Di ka man.
Kas lakit isakit mo launa yun day Nancy. Ay, masurunak. Anya launay ti basol na kan kaya. Imbagakan kan ti may sama kagapo. Ti may sapay. Kunana idi nga agabayak no agkasar. Ngam di nakmet pinagabay. Gapo taawanak kano dito lugar tayo. Kasano katawan kamot nga rod. Inuray na kumaang adaak sakbay ang nagkalaysa. Ay, sana may parbang tirasun mo. Ay, maragsa ka nak. Tamayakar kanon ni Nancy dito'y lugar tayo. Di kad nasayaat no dito'y. Tapno makaginawa mo. Adayo ti pangisursurwan na. Masapol nga aglugan iti binigat kan minalam. Ay, huwin nga rood. Imbagla ang tanan akam dagiti anak na. Nga uray ada diferensyada. Awon gayam. Nadama kong ada kanubisyo di anak ni Violeta. Ay, kasanumat nga men, kat panoy-noy-noyan da. Nakita nga agsigsigarilyo, kat imobobingan. Ay, saan la sigarilyo Aginumpay iti arak, no saan akit kitaan ti amana. Ay no kas jay na laang dayjay nga obeng. Awan ti nasaya at amasakbayan na. Apay ngay, nagbababamot ti gradom, Leonard. Umatun to, daddy. Medyo marigata na kami, tanarigat ti subject mita. Masapul nga igad mo mati agatal. Narigat ti awanadal na. Igagaid kumat. Gam talaga jak kabalan, daddy. Nakurang kalaang iti panangipasnag, iso akasta. Kaya't mo kadi, ang makaadal dagiti kapatadam. Idinto ta si kakad saan. Apay nga taasana ka na siri bijay pagadalan, daddy. No agripaso ka, maawatam dagiti leksyon yo. Diyak pa'y nakita nagripaso ka. Day tamod cellphone mo into naram. O agripaso ak? Saan kumutlam awatan, daddy? Di mo kunaan at talaga saan ka makawawat. Kaslakas tangarod, dad. Ay na, maragsakan anak ko. Nagngangato ti grado yo. Agyaman kami, mami. Nalakamot, mami. Masurutang mo ti ibagbaga ti maestro. Oray si Kamet, Gemma. Ay na, nagngato mo't dagiti grado. Lalaingan nyo tapno makaadal kayo, kan makaturpos kayo. Wen, mami. Ngam, mami, jak mo't mabasa ti libro ni Gemma. Sabali ngamin ti libro ni Gemma, tana isurat dagiti alpabeto na. Si Kamet, sabali. Braille. Naitulnet dagiti alpabeto na, tapno maarikap ti mangbasa. Un nga rod, mami. Nuari kapak ngamin ti libro ni Gemma. Naglinis. Awan maarikap ko atulnak. Agsipod ta agduma kayo iti babasaan. Sika, makabasa ka, babaan iti panagar-arikap mo. Isumat, babaan iti panagkita na. Kuma, mami. Makakita akmat. Padasak man akasarita ti principal iti pagadalan dito'y tagayem kumat. Kanya ti bagam kan kuana. Ano mabalin? Saan adito'y ti pangisuruan ni Nancy? Kanya man ang tinaknakan mo. Basta yak kayat. Madlaw launay nga inatiwnak no mangisuro dito'y. Idinto ta siya kat awan trabaho. Jak mo. Noan niya a klase ti panunot ti addakan ka. Bayan. Kanya man ang tinaknakan mo. Basta yak kayat. Madlaw launay nga inatiwnak no mangisuro dito'y. Idinto ta siya awan trabaho. Jak mo. Noan niya a klase ti panunot ti addakan ka. Awan matidakas nga aramidan di tao kan ka. Awan ter aramiden na kunam tasabalikat nga rod alugar ti pangisursurwan na. Ngam no dito'y. Patyam nga awan ter aramiden na. Kas kumaitian niya. Ay sos, masapul ka di pa'y abinsa-binsaak no anya ti pagmadyan na no dito'y amang isuro. Ay, nakulaapan na talagang ti panunot mo. Di mo ibaga na kunlaapan ti utak ko. Lumidam lang ti lubong ko. No makita, wano mang mangag ko tinagan day Nancy. Saan mo't anayanak abulag ni Julius?
Nagbalin akas jay, idi nagsakit iti kamuras. Ay, when nga rod. Naibaga ti may sa doktor ang mabalin nga operaan. No adalakat donor iti kornea ken kuana. Manipod nang isuro ni Nansay, di na nasango nga impakita iti doktor ti anak na. Ay, when nga rod. Ay, tay kunada a cornea transplant ti kayat mo asawan itay. Wen kabagays. At daidi plano ni Nansay amang ipakita iti doktor. Agam isumutan ti ipapatay day di asawa na. Ape adi na padasan ita. Bareng adda na laing a doktor ang makabaal. Ibagak to day taken ni Nansay. Inton umadanen ti bakasyon dagiti eskwela. Ikat no maipapan iti magastos. Mabalin tayo nga iremedyaw. Tinapatag. Agsubli ti panagkita ni Julius. Amom, anak ko, nagsaritaan mi kan ni Antim Lilia. Apadasan tayo manad nga ipakita iti doktor ti mata ni Julius. Ngam saan nga umanay ti sweldok nga aramatan no bilang, nanang? Ay, kaya't matikabsat ko ti mangilako iti daga. Ha? Kaya't ni auntie ti tumulong babaan iti panaglako na iti dagayo? Wen, anak ko. Ay maragsak anak mat. Takayat na ti tumulong. Agudwa kamin Mangilako akmet iti dagak. Kat kastamet ti aramidan na. Inton bakasyon, nanang. Mapantayo dya Manila. Intayo ipakita no adapay namnaman ni Julius ang makakita. Ay, uwin nakong. Ay, maasyanak ka dagiti apukok. Ni Gemma, para tulod. Saan mo't ngamin ang makakita ni Julius? Nanang. Iso apadasan tayo. Ay, nuawan namnama akat aklunan tayo. Anya nga rud ngay. Apay anapudot man ti ulom. Kaslada man kinaapam. Masurunak iti dayjay a principal. Awang gungguna na agayam. Anya tinaramid ti principal kan ka. Di na nga rod pinagustuhan ti kayat ko ang mapasamak. Mangipakita, asaan akasken ka, anak ko laapan ti panunot na. Di mo man sang kaibaga day tanakulaapan ti panunot ko. Adda makagapo, no apay anasakit tinakam ko. Nabayagan napasamak day ta pagsaksakitan tinakam mo. Uray nabayagan, tasadiwa pa'y laeng itilagip ko. Masigurado ka nalipatan na ni Nancy Dayta. Nabayag ngaminan. Kasano nga amom analipatan na? Apay, imbaga na kan ka? Imandar manen ti kinakiting ti panunot mo. Apay nga itaka lang. Anya ti orasan? At na nagkasanga kadalan mi mami. Napan kami di balay da? Iti dayta kinaubing mo. Umin-inom kayon iti nasangar. So paminsan lang mat mami. San mata ka na yun? Dayta sagpaminsan. Awan papanan na no di kanayon ton. Nagmayatan ngayon mo kanayon tong. Kanayon mo ti happy. Agad adal kakadiwan no saan. Agadala ka no oras ti adal, mami. Ang no ada mga ayos kanyak. Saan ko palabsan? Enjoy ko naman. Inaanak ko. Di mo kumamatyalang-alang ti panagadal mo. Hello? Asino da ka di? Ha? Presinto? Tapay? Anya tinapasamak? Sige sir, taumay kami dita. Bye! Oh, asino ti kinasarita mi ti cellphone mo? Presinto ko namsamay. Ti anak ta, ada ka no iji presinto. Anya? Kunak man no agad adal ti anak mo. Apay nga da iti presintaw. Nagguguluda ka no iti may nga inuman. Ay, talaga sana na dumdum nga iti pamagbaga ti anak mo. Oras ti klase. Ada iti inuman. Alahain ta ni iji presinto lakay. Saan nga gnagam ti anak mo? No saan na may kan iti leksyon? Bye-bye am ka di anak ta. Kasanod ti panagadal na. Ay, No di nakaduan ama pa ni iji presinto. Kagura ka. Di ka kasarsarita iti manualawas. Anya ka di tinapasamak, Leonard.
Saan ka di arumbang nga da kay ti pagadalan? Apay anapan kayo iti inuman. Kwa, awan ngamin ti maestro mi. Awan ti aramiden medyo pagadalan. Rumbang ka di? Ano awan ti maestroyo? Ket mapan kayo iti inuman? Apay nga rod, nga da kayo ditoy. Ha? Adda ngamin ng kursunada kada kami, dad. Bimalos kami lang. Nukas tamlaeng agulo ti sapsapulam. Ibagakkan ka, nga awan tinasaya at amasakbayam. Intakit din makisao iti pulis. Kanti kinaguluda, ta aregluan tayon ti amin. No kayat da ti paareglo, hanggang no saan ngay. Ditakan unag ti kulungan nga agyan, Leonard. Jakmat ipalubos dayta, lakay. Kanayon mo ngamin apanawinuyan ta anak mo, iso abarumbado. Anya ka di day tapakakumiko, ma'am anak. Project me iti art, mami. Ag-drawing iti agduduma a view. Nan, kita akman? Um, Wow! Nagpintasan, anak. Ay na, naglaing ka nga ag-drawing. Bareng agbalinak to analaing a painter, mami. May sa a talent day ta, anak. Manmano ti addaan iti kasta a talent. Kasta nga rutin baga ti maestro mi iti art. Nalaingak ka no. Amom ka di anangina ti may salaang a painting? Imbagamot lang ti maestro mi, mami. Ado ti nagbalin analatak a pintor, babaen kadagiti impintada. Inton agturpusak iti pagadalan mi. Agturpos kamat iti pagadalan yo. Sayang, tasaan tangag kaadalan. Bulagak tumot ngamin. Uray bulag ka. Tanalaing kamat. Ada ka numat award mo. Kasta timbagada ka ni mami. Wan matkit di Sayang lang amin. Ta sa anak ang makakita akasken ka. Sana bale. Tano ada pa pananta? Kasla siyak ti pan nakamatam. Siyak ti mangkibin kan ka no ada pa pananta. Dua kami ka ni mami. Naragrag sakak kuma. No makakita akmat. Tapno saan ang masapol akanayon nga adda ka iti sibay ko. Uray. Tanaragsakak mat amang kadkadwakan ka. Gaputa ipatpatag ka, Julius. Agyaman akmanan ken ka Gemma. Naanos ka. Kakaasyan ka, gaputa kabsat ka. Siguro, no siyak mat ti bulag, naanos ka mat siguro kanya. Gaputasan ang napasnag ni Leonard iti panagadal na. Kapilitan, nga gulit manen. Ay, numabalin la ko maabayadan dagita ang mamaestra. Tapno ipasada ti anak ko. Kamaliday ta ka panunutam. Kasano no awan amuna sa mapan iti nangat nga ato atukad. Kababain nga rod no agulit. Mas kababa no maipasa. Tamarigatan to iti nangat nga ato atukad. Iso abay am nga agulit tapno agnakam. Kasla saan anapatagken ka ti anak ta. Kayat ko adumakkala na singpet ken natudyo nga anak. Hanggang pagbalbalinem at abarumbado, gaputa pampanuynoyam kadagiti dakes nga aramidan na. Kamali apanang ipatagday ta. Awan ti kamali iti panangipatag ko iti anak ta. Naibaga ka din ni Nancy ti panggap na, manang. Wen, ading ko. Maragsakan launay. Tasidadaan ka kanu atumulong para itipan na kay padoktor ti anak na. Sino pa yung ay ti agtitinulong no saan adatayaw? Ay, wunmot kit di, ading ko. Ang muray no kasta, ay agyaman akunay kan ka. Ay unay kan ayamanang. Patpatgen kayo a kapamilya. Noan niya ti pagsayaatan, si dadaan nakatumulong. Ala, mangkita ak nga ron iti mangga at ang iti daga. Tapno adda si dadaan nga aramaten tayo. Uray siyak mat manang. Pag tinulungan ta ti agbirok iti aggatang iti daga. Nadamag ko nga ilaklako yung kano ti solaryo na pudno ka di. Ay, wen, barok. Adda nga ben pakasapulan mi iti kwarta. Ala,
padasak nga ibaga iti may sangam amok, agumat gatang iti lote. Maliman nga rod barok. Adala ngamin pakasapulan, may. Agkita kami iti gayem ko inton bigat iti opisina. Isunton ti panangibagak nana. Ay, sapay la ko mga rod. Tada gumatang. Tapno malakok ti sular. Saan ko ama ipanamnama, ngam padasak lang nga ibaga. Barang kayat na agatangan, nana. Anya tinagsaritaan nyo iti inaninan si di talikod ti balay. Damdamagan na, no damam mo kagumatang iti sular. Ang mga no damot amamom. Agrigrigat da ka din, tailako da pa iti sularda. Katada siguro mat pangaramatan da iti kwarta, Ay, no, dalaki di porsyento nga agbirok iti gumatang. Padasag tagkita. Ngam no awan, ha? Naglalaingan dan ngay amang ibaon kanya. Ay, nakaro ka, Violeta. Karubam di tao. Arubayan lang tinagbaitan tayo. Ngam adayo kakadakwada. Tapno ammom, napatag ti banno ko. Reses, ngam apay nga da ka dito'y anali dahil, Leonard. Da kayo gaya, ma'am. Nagungat ngamin kanyak ni Saritay. Bagsaka ka no itimat. Anya ka dito saan mo ang maawatan. No kayat mo, inta ije lamisaan ko, ta isurok ti saan mo ang maawatan. Makapasadot mat, ma'am. Awan ganas kun nga gadal. Tan nababadag iti grado. Iso an nababa, ta saan ka ngamin nga agreprepaso. Ngam no igaed mo, awan papanan na, no di ngumatumot laang dagiti gradom. Kas kumakan kami naman nurusuro, ma'am. Mayat ko, ma. Dagiti daddo, ma. Nakaungungat da. No kanayon ka nga agpaisuro, dito'y pagadalan man wenno ije balayo, lumaing ka, Leonard. Itaman pa makita nga ukradam tinutbok mo, Leonard. Kita man ti insuro ni Ma'am Nancy itimat, Dad. Iso ka di ti maestram itimat. Saan, Dad? Pinagong tanak ti maestrok itimat. Saan ko ngamin na mauawatan ti isursuro na? Idi nakita nak ni Ma'am Nancy idi reses. Imay nak sinurwan. Nasingpat nga rod nung kasta. Kaya't naka nga isuro. Idinto tasan nga iso ti maestram itimat. Nasingpat na talaga ni Ma'am Nancy, Dad. Kayat ko dadya maestra. Nalaing pa amang isuro. The best para kanyak. Ulitam man timbagam. Nasingpat nga rod no kasta. Kaya't naka nga isuro. Idinto tasan nga iso ti maestram itimat. Nasingpat na talaga ni Ma'am Nancy, Dad. Kaya't ko ang maestra. Nalaing pa amang isuro. The best para kanyak. Ulitam man timbagam. Ha? Saan na kano ang maestra ni Nancy? Ngam isurusuro na itimat ti anak ta. Tultulungan na tapno maawatan na ti di na maawatan. Anya ti di mo maawatan, tasyak ti mangisuro. Aliman nga rod, Mami. Dahito iti insuro ni Ma'am Nancy. Insurat na ti solution dito yung notebook ko. Ngam nalipatak manen. Ala, mudtoy ta notebook mo. Siyak ti mangisurukan ka. Ammom ka di dayta. Kasla nalipatak mo dun. Imbag man, ta nagkita ta dito'y dalan, Nancy. Ni si kamat gayam. Agkarubat ang agpaiso, ngam di tamot masangot ti agin nalatiw. Kanayo nak ngamin ang makumikom iti trabaho. Saan aga putad da trabaho kat ison ti pambar mo? Gapo ka di tawan trabaho? Ay, saan mo't si kamat? Kasla da importante nga ibagam Pati ka di ka kaiso na apamatag ti anak ko kanya kat agawam. Ha? Anya ka di ti sasawam. Di ka maawatan. Ilawlawag mo man? Kunak man no nalaing ka a maestra. Maawatam ko ma, ti kayat ko asawan. Anya ka di ti gurguraam kanyak. Saan ka di nga gayam ta? Among matnagayam nga gayam ta. Ngam apay akayat mo pa'y nga agawan ti amin kanyak. Ha? Di ta ka man laungan. Agdamagak man, Leonard. Anya ka di ti napasamak iji balayo idi kalman. Napasamak.
Awan mo tinapasamak, ma'am. Di da ka di pinagsasaritaan kada mami kan dadim? Ah, naibagak akay kayat ka. Tanasingpat ka, ma'am. Insuro nak ngamin idi kalman ni Timath. Inton maminsan, saan mo nga ibagbaga akay kayat nak, no di mo ibaga ka ni mamim, akay kayat mo mat. Wen? Apay ka di, ma'am. Maawatak amasayer tirik nana, no ibagam nga adakay kayat mo. Idinto tadi mo mat ibaga, apatpatgam ni mamim. Naskan ka di pay dayta, ma'am. Wen, tati pa nang ibaga ti anak, apatpatgan na ti inana, kat mangted bang ar iti ina. Agpada ti oras ti panagturpos yung agkabsat. Ngam agduma kayo mat iti pagadalan. Anya pagadalan ti papanamngay, mami. Kasto na, Julius, ha? Masapul nga daki di pagadalan ni Gemma, ta ijayak kat nga rod amang isursuro. Asino ngay ti mangkadwa kanyak, mami? Ibagak ka ni nanang, kastamatan ka ni auntie, takadwanda ka. Wen? Ha? Ay ungayam. At dadalula amang kadwa kanyak. Saan nga agsaksakit tinakam mo no saan ka makadwaan, Julius? Mami. Maawatak. No apay adi ka makaumay. Sige, agbati kayo nga rod dito'y, tainak ibaga ka dananang kan auntie. Mami. Duada akadwak amapan ije pagadalan mi. Sige, mapanakon. Agsubliak matlang adagos, apaman ama ibagak tigagara. Itapay laeng, kablaawan ka, taagturpos kan, Julius. Uray si kamet. Kablawan kamet. Agyaman nak no kumamay sa ti pagadalan ta. Aggidan ta akadwaan ni mami. San abale? Taadadwa akadwak. Dagiti dua lola ta. Agturpos kadimat ni Manong Leonard. Saan kading agkaadalan kayo? Tanaabutam idinagulit. Adda bagsak na. Iso asaan ang makagradwar. Ay, sayang nga rod Lumakayon iti pagadalan. Sinayang na tigundaway. Mayat kumaan no agturpos met. Saan damat nga may napagungtan no agbalog. Sabali ka no ti panangipatig ni mami na. Uray pa kadadaulan na. Sigilat ta. Basta pagragsakan ni Manong Leonard. Ay, balasang ko. Nakaumay ka, Mad. Itaman pa'y. Agturpos nga minda Gemma kan Julius nanang. Amuyo met, agsabali da iti pagadalan. Saan ko ida mapaggidan akadwaan? Kat, anya nga rod ti kayat mo asawan, anak ko. Da kayo kuman ka ni auntie ti mangkadwa kan kwa na iti pagadalan da, nanang. Amuyo, adda award na. Ay na, nagsaya atin. Ay na, da kami kan ni Lilia ti mangkadwakan kwa na. Wen nanang, masapul nga daak ngamin iti pagadalan mi. Ta ijayak kat nga rod amang isursuro. Ala, awan parikot. Kadwaan mi ni Julius. Agyaman ak nanang. Pakaragsakan mi kit di Tada kami ti mangkadwa iti apo ko mi. Ni Nancy mo dinakitak anas si Bert. Anya ka diti ginagaran na. Ay na, agturpos ka no ni Julius. Kat dwata amang kadwakan kwa na. Ay amam, ada ka no pa'y award na. Mapadasan ta nga rod mo ti agpaggraduar. Ay, plantsa at day tayo nagpintas abistida ta. Iso ti arwatin ta amang kuyog ka ni Julius. Sige ka bagay. Plantsaem ana imbag Nabayag iji aparador kat. Kita akman gayam ijay aparador. Taamangan kit din no nadadaol dan, tadi tamot inus-usar. Wen nga road manang. Ay na, nataer kan napintas dagiti anak ni Nancy. Anak asut iti pang-graduation da. Napanda ni di pagadalan da, ta ti graduation da. Ngam ni Leonard, sa nakaraman ka dagiti agturpos, gaputa ballog. Masurunak ka dagita ama maestra.
Apay adida inraman ti anak ko nga graduar. Agsipod ta kanayon nga aglangan. Nababaunay dagiti grado na kung ti maestro na. Pinaari kapam kuman aday di a maestro tapno iraman na ti anak tangag turpos. Oy, di nakman itultulad gan ka. Asaan anaing kalintigan ti aramid mo? Agbayad ka kit din tapno makapasa ti anak mo. Asino ti lugi? Saan ka di ati anak mo? Apay kumaalugi. Ay, adda ak kumamot ijay amang kadwa ken kwa nang agmarcha. Saan nga rod ang makamarcha? Tanabagsak nga rod. Ay, adda ako maijay pagadalan anak kabisti nga paggraduar. Itata nagturpusan dagiti ubeng. Intay ipakitan ni Julius ijay Manila. Wan tan akalako tamutan iti sularta. Nuwan, makidagas tayo iti partido tayo nga da ijay. Nabayag basiton aditay napnapan ije Manila. Kumusta nga tamo ti kabagyan tayo ijay? Ay kat maamuan tayo no makadanon tayon ijay. Iso na laeng, tadyak makaan-anos ije Manila. Sa bali ti pudot na ijay. Saan aprisko ti malangab nga angin ijay? Nang runa iti kalgaw. Ay kat anyangay nga rod kabagays. Aganos tayo para ken ni Julius nga apo ko ta. Husto ka. Ti panangipatag iti kapamilya, ket kasapulan ti anos ken sakripisyo. Mangisagana tayo iti badbado tayo, tamapan tayo iti Manila. Anya ti aramiden tayo ijay mami. Jak pa'y napnapan ijay Manila Adda kabagyan tayo ijay. Ngam ti kang runaan apapanan tayo, ket in tayo ipakita ti mata ni Julius. Barang adda pa'y namnaman na makakita. Anya, mami? Mabalin ka di pa'y ang makakita ak? Saan tayo pa'y nga ammo, anak ko? Kung nangamin ti doktor idi, nga alanganin ka kano ang makakita. Kaya't yu asawan mami. Impakita yu idin? Wen anak, idiubing kayo pa'y. Si bibiyag pa'y idi ni daddy yo. Kastagayam, ngamno imbaga ti doktor nga alanganin. Amangan no saan akon ang makakita, mami? Saan ka nga agliday, anak? Awan ti kas iti padasen tayo manan. Makakita ak tupay nga ta. Diyak man makitkita dagiti kaaruba. Napananda nga ta. Uwin nga rod, mami. Nakakandado mo ti balayda. Napananda nga ta. Tadida pa'y imbagbaga. Amangan mat no nagpasyar da, mami. Nusyak ni Nancy. Apay ko mga ipasyar ko ti bulag kan pilay nga anak ko. Daksang gasak ngagpaiso dagiti anak ni Ma'am Nancy. Apay nga takas jay da. Rumbang lang, tapno saan naabukudan ti ragsak. Anya ti kayat mo asawan, mami? Ay, yakam mo. Idiubing kami. Kanayon nak nga atiwon iti anyaman abanag. Sak mawatan ti bagbagam, mami. Nangag ko ti saritaan nyo iti anak ta. Basol ka din ni Nancy. No inatiw na ka iti kinalaing. Kagurak adenggan, no ibagam analalaing ngamsak. Among bakit? No saan mo nga akseptaran ti panakaatiw mo, kanayon ka masaksaktahan. Saan ko amaawat? Ngam inatiw ko man, gaputawan diferensya ti anak ko. Uray kas jay dagiti anak na. May panakkel na ida, ta naglalaing da. Ado ti award da nagturpos. Ngam sayang ti awarda nang runa jay bulag. Ngamin, awan serbina, tadi namat makita. Sana sayang. Mangipakita da ita anasait da nga agadal. Adda matunoy da iti masakbayan. Mami, saan ka di ako muyog kada kayo iti ospital? Saanan, anak? Siya kun ti mangkibin ka ni Julius. Kasta ka di mami. Sangayang, jakmang ti ibaga ti doktor. Sana bali, anak ko. Maamuam tumot laang intun sumangpot kami. Ikararag ko,
makakitan tumat lang ti kabsat ko, mami. Wen anak, amin tayo, kiddawan tayo dayta iti Diyos. Wen, mami, mapang kami kadalola ijay simbaan. Kiddawan mi ti kaasi ti Diyos. O sige anak ko, tamapan kami mutan iti ospital. Mami, nasakit ka di ti aramiden ti doktor? Ay, saan anak ko? Nga masapul anaturad ka sumango iti doktor. Uwan man laangan, barang makakita ak. Tapno saan aka si ni Gemma, aka nayon amang itulod kanyak. Kasta ate anak ko, naturad, saan atakrot. Sige, orayon talaangan ang maawagan tinagan mo. Noan niya ti ibaga ti doktor, aramidak, mami. Wan anak, ikagumaan tayo nga aramidan ti anyaman a pamuspusan a makaagas kanika. Tinabasak iti libro, kat operasyon laang kano ti pamuspusan. No, iso ti ibaga ti doktor, di iso nga rod ti masurot. Mami, nasakit to nga ta ti operasyon. Saan? Tapaturugan da ka, babaan iti anesthesia. Saan mo amarik na dayjay, anak ko? Kumusta nga itinapanan niyo? Anya ti ko na ti doktor. Adda kadimot laang namnama a makakita ni Julius. No maisayang ka ti operasyon, ijay tula ang makita no agbaligi wenno saan, anti. Ay, kat, ipaopera tayo nga rudan, anak ko. Tapno makita, no baligi, wenno saan. Masapol nga adda ka no mangidonar iti kornea ti matana, nanang. Siya kun ti agi donar, mami. Anya? No maisayang ka ti operasyon, ijay tula ang makita no agbaligi wenno saan, nanang. Ay, kat, ipaopera tayo nga rudan, anak ko. Tapno makita, no agbaligi, wenno saan. Adda pa'y parikot, nanang. Masapol nga adda mangidonar iti kornea ti matana. Siya kun ti agi donar, mami. Anya? Wan, mami. Siya kun. Ay na, nagsayaat kan anak ko. Ngam idaw-dawat tayo iti Diyos, nga isulaangan ti mangipamuspusan iti amin. Burbur tiyaman kanya, nunap-napanan dagiti kaaruba tayo. Anya ti pakasaknam dita. Saan ka di akay kayat mo no di mo ida makitkita? Saan aday ta saan ko apan nakakita kadakwada. Mas daawak laeng, ta italaeng nga awanda iti medyo na bayag. Awanlat di mo pakaringguran. No makitam dagiti pilay kan bulag, umanay lakat katawaam. Itatawan da, maringguran ka. Sanak nga rod amaringguran, mas daawak laeng. Italang amin anabayag, ajak makita ida. Sabalitin into na ram. Ayan ti anak mo. Ne, awan ka de. Napanan na ngay. At damot itay ditoy. Day taket tay kunak. Sabaliting kasirip-siripan. Idinto tadi mo makita no anya ti aramiden ti anak mo. Amangan no napan manen kadagiti barkada na. Sapay kuma, taadda mayat amang idunar iti kornea na. Di kagdanag. No awan. Siya kun Ngam sayang ti matam, no saan nga agbaligi ti operasyon. Ha? Saan nga ta? Ay, kasanungay nga agpaiso. No saan nga agbaligi? Adda nga tamayat amang idonar iti mata ti kabagyan na. No bilang laeng. Kunamot ti doktor, nga adalat ta kanumot na saya at ti panagpuspuso na atao, nanang. Ay, sapay ko mga road, anak ko. Ay, asino ka din jay artista? Anang idonar iti kornea ti mata na idinatay. Uwan nga agpaiso. Adda nga agpaiso na ngaramid ti kasta, nanang. Sakbay anatay, na ibaga na iti pamilya na nga idonar na ti kornea ti mata na. Ay, nagtanok ti kababalinday jay nga artista. Adda na iranod iti mata na.
Aguray tayo ananang. Bareng adamot ti mangidunar akasta. Sapay ko mga road. Taadan to, anak ko. Aginggat ka nga aguray tayo. Dayta ti saan tayo nga amo nanang. Basta, agkararag tayo laan. Adamot maipatpatakder abalay ijay solar ti ina ni Nancy. Nalako da ka din tilute. At dayta ka manen. Ti manen ka uruba ti nakitam. Ay na damagaklaang matano nalako dan. Wano balay dati may patpatakder. Nalako dan. Anya ka di manen ti mapampanunot mo. Itata Ah, nalako da ti luti da. iso siguro ti inaramat daan na pan nagbalog. Apay abalog pa'y tinaramat mo asarita. Saan ka di amaaramat da ita abalikas, no awan ka es ka na tinapanan ti tao? Amok pa'y ngayon no napanda nagbalog, wano anya. Inaramat da siguro tinaglakwan da iti sularda. Doon yaman tinangaramatan da, awan bibiyang tayo dita, takwartada met. Bibya nga kaya, nadamag kulaang mo. Apay ngamin nga interesado ka, mga mo no anya ti aramidan, wano papananda. Nadamag kulaang, ngam awan bibiyang ko. Medyo mabayag tayo nga aguray. No kaano nga ada donor. Ay, aganos tayo, kabagis. Awan mauray tayo apagsayaatan, no di tayo makauray. Paino padasan tayo ti agpa-public service iti nagdudo mga istasyon ti radyo, kandaddo mapay, bareng adamayat nga agdonar. Nay, mayat nga agpaiso tinapanunot mo Ibagata ken ni Nansay, tamapan agkid daw iti tulong ti agdudo mga istasyon ti radyo, kan uray telebisyon. Makatulong nga tati kasta nga aramiden tayo, manang. Ay, wenmet siguro. Nadardaras tayo siguro a makabirok iti donor. No kasta ti aramiden tayo. Ay, imbaglakit din ta si magpet kayon. Adda isingasing me nga aramidam. Anya ka di day tananang. Napanunot mi ken ni Antem nga ingka agpa-public service iti radyo. Ken uray pay iti telebisyon. Tamangan adda mayat nga agidonar iti korniya. Ne, mayat sa agpaiso day ta ananang. Dagitay marigrigat nga adami na tayo na iti ospital. Tumulong tayo iti hospital bilda. No, itulong damot ti Cornea ti minatay da. Ay, wan. Kasta tinapanunot ni Antem. Kat, mayat sa nga agpaiso ti insing-asing na. Sige nanang, tamapanak iti istasyon ti radyo. Mayat sa no itugot mo ni Julius. Pagsawamat. Iso ti agkid daw iti tulong kadag iti addaan iti nasaya at apanagpuspuso. Sige nanang, mapan kami ken ni Julius iti istasyon ti radyo. Naggapwam ka di manan, apay nga itakalaang. Sana kon nga nga basit. Masabol na damagan yun no nagapwak, mami. Ay naanak ko, kastam ka dilatan. Day tagbalbalog tar aramidam. Inton sumangpat ka, nabarbartak ka. Anya, di parikod dita, mami. Sumangsang patakmat. Sumangpat ka ngagpaiso, ngam parikot mat isangpat mo. Natay ko mga parikot ka. Saan mo't asigat din na bartak? Sakmat. Nalipatam ka din, agapu iti day taabisyong. Saan ka nakaturpo? Madanon to na ita turturpos. Kanon tupay, inton lakay kanton. Saan ka kumaapaatiw kadagijay bulag kan pilay nga anak ti karuba? Anya nga rin nga ikat nanalayang damit ngam siya. Awata noon. Kasi talaga. Anya? Awatam, analalaing dangam si ka? Wala. Maestra pa iti mami da. Ne, agsabsab at matakiday mo. Adda ka di manan kasuron mo. Ay, makapasuron kayo. Kuna ngamin ni Leonard, analalaing kano dagiti anak ni Nancy.
Maestra pa'y kano ni Nancy nga inada. Adda ka di maditimbaga na. Wano, saan ka di ahusto? Agpada kayo lang agama. Imbes asyak ti kanunungan nyo, dagijay kit din apo or ti kararwa. Ay, kaasi ka bakit? No agimula ka iti sakit tinagam, nga awan mo ti umno arason, pasakitam latabagbagim. Dakkel nga rod ti makagapo no apay! Lipata mo tinapalabas, tapno lumag antibarukong mo. Mami, awan ka di pa iti awag? Awag ti donor ti kayat mo asawan, Julius. Wan mami, ngamin, magagaran akon. Ano sila ang anak ko? No ipalubos ti apo nga ada donor, nasayaat. Ngam, no saan pa'y, aguray tayo latta. No saan ko amang nagtibusis yo? Saan ko nga amo no asino ti masabat ko? Anya nga tatitsura yo, mami? Lading itag anak, ngam saan ko ama ibagano anya ti itsura mi. Ngam, no kasano ti pakabuklam, kastamo ti kabsat mo ni Gemma. Ket da kayo mat kadalola. Agpapada mo ti pakabuklan nyo. Kasta ka di, mami? Uwan anak, saan mo siguron amalagip ti pakabuklan ti langak? Taubing kapay ngamin, idi mapukaw ti panagkitang. Apay nga ari kapam ti ropak. Kunang amin ni mami. No anya kano ti pakabuklam. Kasta ak kanumat. Agkakaingas ta ngamin, Julius. Tila ang nagdumaan ta. Kat saan ka ang makakita? Idinto tapilay akmat. Ari kapak man ti sakam. No apay apilay ka. Adda ka di maarikap mo? Ang nagdumaan da? Awan mat. Ngam kasla ababati maysa. Ngam basit laang mat. Wen, basit laeng. Iso ano magnaak? Madlaw. Apay no agpaaramid tayo iti sapatos mo. Anangat nga to. Tapno maipada di tamay sa asakam. Kayat mo asawan. Uray saan nga agpada timukod ti sapatos ko? Nangat nga to ti maysa? Una, tapno intun magnaka. Patas tun ti pannagnam. Anya ti kunam anak ko, intayo agpaaramid iti sapatos ni Gemma. High heel Gemaysa, ngam flat Gemaysa. Mami. Tapno patas tun ti pannagnana. No agpantalon iti nagayad. Saan amadlaw? Payat sa nga agpaiso day taan na panunot mo Julius. Nalaing ka talaga. Idi ngamin inarikap ko ti saka na. At atidog ti maysa. Kat no umatidog ti maysa, babaan iti na nga to amukod ti sapatos. Di mayatan ti pannagnana. O anya, umanugot ka kadi iti imbaga takabsat mo, Gemma? Kasanon no jak ammo nga ipag natina nga to timukod na sapatos. No mapraktis mo, mayaton. Iparupod taman nga rod, numano apulgada ti inayon da iti may sa amukod ti sapatos mo, anak ko. Medyo atidog, mami. Ngem no mairwamak akas iti imbaga ni Julius. Mayat siguro. Mayat tinapanunot ti kabsat mo. No amumton nga ipag na, saan to na madlaw apilay ka? Wen, mami. Uray nangat nga to timukod ti may sa sapatos ko. Kat inton amumton nga ipag na, agpaaramidak pa iti sabali. Tapno saan amay may sa ti sapatos mo. Naka-high heel to ti may sa asakak. Idin to ta flat ti may sa. Ngam kanayon kan tumat ang nakapantalon. Diyay nagayad. Tapno saan amadlaw. Aliman nga rod, apok. Ipag naman ti sapatos mo, anangat nga to timukod na. O sige, Lola, buyanda ka magna.
Ay mayat nga agpayso. Saan amadlaw nga ada diferensya ti sakam? Malamag na ka, Gemma, tapno mairwam ka. Wen, Lola? Nakapanunot ni Julius iti pamuspusan. Tapno normal, ti panag na ti kabsat na. Nairemedyo ti kasasaan ni Gemma. Sapay kumamot, ta mairemedyo ti panagkita ni Julius. Ay, wen ko mga rod, tapno makakitan. Ay, kaasi adi na makita ti dalan na. Ay, kandi na mo, no kasano ti langa tayo akapamilya na. Wen nga rod, mana. Hello? Sino ka di daytoy? Ha? Uwan, siyak daytoy. Ospital? Sige nga, Rod. Umayak adagos dita ospital. Urayan, dak. Bye. Ay, anak ko, ngay, apay nga agdardaras ka. Asino ti imawa? Nanang, ada ka nun donor ti Cornea. Ha? Agrobata ko, nanang. Tamapanak iji ospital. Agrobata ko, nanang. Tamapanak ko iji ospital. Ay, umayak. Tapno anda kaduam. Ay, sige, intayo nga rodan, nanang. Kayat ko akasarita ti donor. Ay, sapay la kuma. Tadaytan, ti sungbat, ti kararag tayo. Julius, apay ang nagdardaras da mami kan lola api manaw itay. Adda imawag ka ni mami. Manipod iji ospital. Amangan no adan ti donor. Mabalin nga tan, ang maisayang kat ti operasyon. Maamuan tantua no sumangpat da mami. Ulitak nga ibaga. No awan lata ti donor, mayatak nga agidonar. Ti importante, makakita kamat. Madanagan ni mami. Taamangan ka no saan nga agbaligi ti operasyon. Sayang ti may sakripisyo amatam. No kumasigurado nga agbaligi, nagsayaat kuman. Ngam saan ka no nga amin ang maisayangkat nga operasyon. Kat nabaligi. Adda ka no mat saan. Anya ti imbaga ti kabagyan tinatay. Umanugot da mangi donar iti Cornea ti anak da. Ay, Kayat da kano atulungan ti anak ko, nanang. Babaan da itang aramidan da. Kasla makitkita dalat ta kano ti anak da. ay, agyaman tayo. Tapinat ganti Diyos ti kararag tayo. Uwan, nanang. Nasa umat ti may saaman norsuro, anapan gayam danan si J. Manila. Ang mga no dinamag mo pa, no anya ti inaramid da ijay. Uwan, dinamag ko, ngam di da kanoam mo. Una ko rin pakasik namlauna iter aramida ni Nancy. Apay aya, akasla kanayon nga isakit mo day dianan si. Saan ko nga isakit? Kaya't ko lang nga ipakaawat kan ka, nga awan tigura na kan ka. Pag ko naam ngawan, Umuna iti amin, nasingpat ka ni Leonard iti pagadalan. Sika lang ti gumurgura kan kuana. Ita, damagam di tabagim no apay. Amirisam, may parbang ka day ti aramidam? apay ko maasaan amay parbang. Di nakman kun kontraen akanayon, Ruben. Nabartak ba ti anak mo? Sika ti kanayon nga da dito'y balay. Apay adi mo disiplinain. Ay, may samot da ita. Saan adumdungag? Oray maminribo nga ibagak asaan nga agbartak. Awan apulos dengdenggan na. Di namang mangeg ti bagbagak. Umuneg iti kannawan alapayag. Romwar iti kannigid. Nujak baka pagtepel, makabil kun ti anak mo. Saan mo akabilan ti anak ta? Amangan numalaw anam. Nabayaga kun nga agteptepel. Balog kan mamardag. Sang ka ibaga makasaritam? Ngam awan mo ti pagmamaayan ti panakisaritam kan kuana? Basta di mo disdiswan ti anak ta. Tano aramidem da ita, siyak ti makalaban mo. Day tati madikan ka. Konsentidura ka nga ina.
Patpat gaklaang ti anak ko. Saan akasken ka, akayat mo pa'y akabilan. Tapno madisiplinaan na. Kita ang tinagbanagan na ita. Oh, mamartakan. Nagawid kan. Nabarbartag ka manan. Ha? Sigamit gayam. Manong Ruben. Apa yan nakarupangat ka? Anya? Manong kung kunam kanyak. Bastos ka nga anak ah. Tapno agnagam ka. Daytoy! Mami! Dinanugnak ni Daddy! Di mo danugan ti anak ko! Ha? Salbag ka! Manipod ita! Saan kon nga itad kan ka ti sweldok? Tapno awan ti itad mo apagbartak da ito'y nalaing nga anak mo! Kita! Magdardaran tiniwat na! Apaya dinanong mo! Bastos da itang anak. Manong kun kunanakit din kanyak nga ama na! Di naam mo ti bagbaga na tanabarta! Anya kamutan! Ha! No saan na nga mo ti bagbaganan no nabartek? Saan ko man nga agbartek? Ha! Ikamtumat iti pagbartek na! Kumusta tinapanan niyo, manang? Ay, mapanan ni Julius ija ospital para iti daddo mapay nga eksaminasyon. Ay, ado pa'y matgayam a proseso na. Kunak no maoperaan no adan donor ti cornea. Maidalan pa'y kano ni Julius iti laboratory kuna ti doktor. Nagadugayam a proseso na dayta nga operasyon. Wen ka bagay. Eksaminen daan na imbag ti matana. No awan allergy na kadagiti agas kanda dumapay. Ado dagiti ba nag-ama ikonsidera sakbay ti operasyon. Kaano ka di ti panangipan ka ni Julius iti doktor manang. Iti kabiitan apanawen. Itaman pa'y ako mitkita ka iti adayo. Sa kaumisam-isam. Pampanunutak din ay tagtagainap ko lakay. Nagmayat at tagtagainap. Anya tinaytagtagainap mo. Nakita kampay ide jay anak ni Nancy Abulag. Nakakitaam ka no, kampay ide. Itiigid ti kalsada. Adda awit na abasit alata ti sardinas. Kat nangipiso kak iti piso iti igam na alata. At damat gayam konsensya iti kararwam. Tainik kampay iti piso ti agpalpalama. Siguro, dumteng to ti panawan nga agbalin nga agpalpalama dayjay. Ay, kaadwan na, baliktad, ti kay papanan ti tagtagainap. Iso asaan to nga agbalin nga agpalpalama jay tao. Ngata! Ita ti ipapanta iti doktor, anak ko. Kasanunusan nga agbaligi, mami. Kapilitan nga aguray tayo iti sabali a donor. Kasta ka di, mami. Narigat mo't gayam, mami. Saan akas karina? Wen anak, saan ngamin akas dalupot, amabalin lata at takupan. Mami, amangan kit dimat, no saan akong ama kakita. Ay, saan tayo ang mapukawan iti namnama, anak ko? Basta agtalek tayo iti Diyos. Kanak man iti kwarta, mami. Saan nga intad ni dadim ti sweldo na? Manipod inawagam iti manong. Anya ko mga iti koneksyon ti panangawag ko kan iti manong. Tapno di ka kanuikan iti paggatang mo iti arak. Kasano da ito yan? At datulagan mi kadag iti kakaduak na yung kamaghapi-hapi. Pudnon sa timbaga ni dadim. Asaan anasaya at dagiti gagayem mo. Apay kumasaan da na saya at mami. Isungsong da ka iti bisyo. O, saan ka laka nga rod anak katurpos? Kayat mo kade, asaan to anapintas ti masakbayam? Naragsak damat nga minakadwa, mami. Naragsak kayo no madama ti inumyo. Ngam inton na bartek kayo. Adda ka di pagsayaatan nga itden na kada kayo. Ragsak ti itden na, mami. Nababati pa nagkita ti gimong kada kayo. Ti tao akanayon anabartek, awan na saya at apagbanagan na. Kasta ka di ti kayat mo apagbalinan. Eksaminan ng ti doktor ti matam anak ko.
Nakasagana ak, mami. Day tati kanayon ko asagsagaan. Ngam kayat ko nga ibagakan ka, ano anyaman ti ibaga ti doktor, iso ti masurot. Uwan, mami. Anya nga rod ngay no kasta. Nasayaat nga rod. Madi nga min di mang namnama ka. Santo saan matgayam amabalin. Awatek, no anyaman ti ibaga ti doktor, mami. Nasayaat anak ko. Naimimbag di nakasagana ka nga umawat iti anyaman a resulta. Positibo man, wano negatibo. No man pa'y negatibo. Saan ko ama ipanamnama as anak nga agliday, mami? Maawatan ka, Julius. Kat saan laang asika ti agliday, no di kat patida kami akapamilyam. Nalpas ka din ti panangik sa amin ti doktor ka ni Julius, anak ko. Uwan nanang, bareng mayat ka no ti resulta ti operasyon. Ay, kaano nga'y ti operasyon? Inton bigat ka no, nanang. Ay, kaslang nervyosak di tayo ngamin amo, no nabaligay no saan. Oray siya nga rod, nanang. Adamot pa nagdanag ko. Ay, agkararag tayo. Kat sapay ko matabaligi ti operasyon. Uwan nanang, mapantayo man ket di iti chapel dito nga ospital. Ala anak ko, may mayat ijay apagpalabasan ta iti oras. Intaan. Saan ka nga agner-nervyos iti operating room, anak ko, Wan? Uwan, mami. Ang mga no nakaturog akton, no makadano nakijay. Kung ngamin ti doktor, injeksyonan da kano iti anesthesia. Kat apaman amayo nagdaka iti operating room, mapanak mat iti chapel. Agsubli aktulaangan, inton irwardakan iti operating room. Uwan, mami. O sige anak, i-relax mo laang day tabagim. Manon nga oras tinapalabas. Mapantan ijay ward ni Julius. Orayan ta ijay ti anak mo. Wan nanang, mapantangaro din. Ang mga no irwarda nga agpaiso ni Julius. Ay, nungay mapanta ijay ruwar ti operating room. Kat orayan ta nga irwarda ni Julius. Mabalin mo't nanang. Ay, agnerbyosak paikit din. Anya ta ti resulta ti operasyon. Ay, dayta ita tinakkel asaludsod. Ang mangnamnama tayo, abaligay ti operasyon. Sapay ko matakas nga agpaiso nanang. Inta nga ruden, taam mga no irwardan ti apo ko. Kasladyak kaya ti pumanaw dito chapel ti ospital nanang. Ay, mabalin mo lata ti agkararag, nga uray sa dino a lugar ti ayan mo, anak ko. Nanang, adapay laang iti recovery room ni Julius. Ay, wen nga ron anak ko. Ay, agkararag talatan asapay la kuma, tanasaya at ti pan nakaoperana. Uwan nanang, kat apaman ang makariing, ipandanton iti kwarto na. Wen, kat namnamaak anabaligi ti operasyon. Ay, sapay la kuma, tanabaligi ti naisayangkat nga operasyon. Adapay laang iti recovery room ni Julius nanang. Apaman ang makariing, sadan to ipan iti kwarto na. Hanggang, ay madanagan aklata. Hanggang, mangnamnamaak, abaligi ti operasyon, anak ko. Lola, nalpas nga tantiin sayang katda nga operasyon? Urayin ti awag ni mami. Saan mo't ngamin amabalin amapantamat ijay? Madi kanuno ado ti bantay ti pasyente, apok. Lola, awagak san ni mami? Ay saan, apok? Aguray talaang, umawag tulat ta. Saan ka kadi magagaran ang mga mo, Lola? Ay napaikit din asaan ngay. Ala, agtukaw kakidi dita. Di ka mo makatal na. Diyak ngamin ammo tiriknak. Magagaran kan
Agdanagak. Kasta akmat apok. Ngem ad amariribukan ka no saan ka nga agtal na. Iso nga agkalma talaang apaw. Hello, Mami. Kumusta ditan? Nalpasan ti operasyon anak ko. Ngam adapay laang iti recovery room ti kabsat mo. Saan pa'y anak kapuot? Apay ngay. Amangan mat no saanin ang makariing. Di nakman pag nerbyusan anak ko. Kasta talaga. Makapadanag mat ngamin. Takunayo asaan pa'y ang nakariing. Makariing tumot laang, Gemma. Yawag mo nga rod no makariingan, Mami. Ay, gayam. Mabalin ka di nga umay kami ditakan ni Lola Lilia? Inton oras ti panagbisita laang ti mabalin nyo ngayon umay anak. O sige, Mami. Umay kamin to. Sano nga aprusan ti matang anak? Ada bendana. Nagmadimot ngamin ti mariknak, Mami. Ada nga ng sugat na. Ikatantumot laang ti doktor ti bendana. Kaano da ka di nga ikatan, Mami? Saan tayo pa'y nga amo? Depende no kasano ti kasasaad mo. Kasta ka di, Mami. Makakita pa'y nga ta. Kasano nga ta ti itsura yo, Mami. Napintas kami kan ni Lolam, anak. Napintas mo't ni Gemma akabsat mo. Apay adi mo inraman ni Lola Lilia. Saan ka di napintas? Tapno di mo mat ko na. Isu ti kapintasan, anak ko. Di mo ka di madmadlaw ti mapaspasama kiti anak mo. Maikulkulang. Inton kuan, umis-isam ngagmaymaysa. Ay, nadlaw ko nga rod lakay. Anya nga tati mapaspasamak iti anak ta. At daatap ko nga agar-aramatan iti may parit nga agas. Anya nga iti aramiden ta. No saan mo kumaapinanuinuyan, saan kumaanagbali na kasta. Saan ko apinanuynuyan? Pamatag tinaramid ko. Kamali apamatag. No talaga apatpatgam ti anak mo, para manamot ay itibaot tapno agnakam, Anya nga rod ti aramiden ta. surutam iti nalimad. Ipatiliw ta dagiti mangmangted kan kuana iti may parit nga agas. Ha? Lakay. Amangan numairaman na. Aramidem, no di mo kayat nga addapay ang maisagmak ti anak mo. Violeta, nakaawag ka. Addaak dito'y daan apasdag iti igit ti kalsada. Nagado ti agtutubong agsisigarilyo dito'y. Gad, adda ti anak mo dita. Awan. Tadinamag ko kankwana no sa dino ti pagsisinarakan da kadagiti kakadwana. Imbaga na adito'y. Iso adito'y ti mayak. Sige, yawag ko kadagiti pulis. Umay da dita, kalpasan ti sumagmamano a minutos. Pumanawak nga ruden dito'y. Amangan numakita da. Sige, bantayam ti anak mo. Tamangan numapan dita. Wan lakay. Ngum awan samot dito'y ti anak ta. Tadyak mo't makita. Sige, pumanaw ka ditan. Ta umawag ako ni J Police Station. Dalalya dita! Umayan ti alalya! Masapol nga aglam nga katisilid ko! Leonard, anak ko. Anya ka diti mapaspasamakan ka. Apay alagbalin ka mo't tinakasta. Tagari! Makita na ta ti alalya. Ang mga nanya ti aramidan na takadata. Nasobraham ka din tinagaramat iti may parit nga agas. Iso akasta ka na anak ko. Anya na sobra na sasawam. Pumanaw kakit di dita. Talo magtuak di tatawa. Ang mga numabutan nakdagiti alalya. Saan ka lumagto di tatawa? Matinag ka anak ko. Nangato ti tawa. Mablo ka lakit di. Apay ngayon naragob na. Mabutan na kundi alalya. Nawan talalya anak. Imahinasyon mo lang ti makikita. Awan talalya anak ko. Natiliwan dagiti agtutubo nga adik. Anya ti aramiden ta iti anak talakay. Masapul amarehab.
Saan ka di asag paminsan laeng amabalin asarong karan ti adda iti nagtireham? Wana, adda masursurot a patakaran ni Jay. Kasanon, no sagpaminsan ko laeng nga makita ti anak ko. Anya nga ro ti kayat mo? Maagasan ti anak mo? Wano kastanan? Awan ka din ti sabali a pamuspusan. Ijay lang ti mabalin na pangipanan kadagiti kakasta. Matulungan da nga agimbag, kentap no isardengnan ti panagdrog-droga na. Amang ano saan to anasaya at ti kasasaad na ijay. Apay kumaasaan anasayaat. Rehab day Jay. Anak ko, saan ka di nga itati imbaga ti doktor ni Julius apan ang ikat na iti benda ti matana? Wan nanang, orayan tayo nga grounds ti doktor. Ay na, jakmat lang aron makaid na. Apay ngamin ayan nanang. Ay, jay ngamin imbaga ti doktor. Asala maamuan abaligi ti operasyon, inton maikat ti benda. No kahit ikat ti benda, medyo nalidampay kano ti panagkita na. Ngam iti panaglabas ti aldaw, inot tumutla ang alumawag nana. Ay, tinapatagmat kit de, kat makakita ti apo ko. Julius, ikatantan ti benda ti matam. Doktor, makakita ak ngatan? Wen, ngam, saan mo nga imulagat ti matam? No saan ko nga ibaga, ha? Wan doktor, Mabit laeng, tainayadak nga ikatan ti benda ti matam. Oh, agnir-nervyos ka? magagaranak, doktor. Aha. Okay. Aday ta, naikatan ti benda. Inayadam ti agmulagan. Wan, doktor. Mrs., liklikan nyo ti panagbagkat ni Julius iti nadagsan a banag. Urayan nyo ti panangibagak, no kaano ang mabalin nan ti agbagkat. Wan dok, Liklikan na mat aladladan ti matana. Liklikan na ang ma-pressure ti matana. wan, matungpal dok. Ada itad ko apang suporta na iti matana. Kanayon na pa nga ikabil, tapno maliklikan ang madangran ti matana. Matungpal amin abilin nyo dok. Katagyaman kami unay. When Mrs., kat mabalin yun ti agawid. Ngam aramidin nyo dagiti bilin ko, ha? Wan dok, Isubliyo kalpasan ti may sa alawas para iti follow-up, check-up na. wan dok, agsubli kaming tumanan. Agyamanak ta nakaumay kayo dito ospital ita, Mrs. Lopez. Ni Apo Diyos ti mangsubad iti kinasaya at kada kami. Babaan iti anak mo. Kasla si bibiyaglat ti anak mi. Kat sa apay ko ma, ta saan da kami to aliplipatan ni Julius asarungkaran. Uwan, Mrs. Ore awanan ti anak mi iti day ti apiyag. Ngam adda ni Julius apakalaglagipan mi kankwana. Uwan, Mrs. Kat ti Diyos ti mangsubad iti kinasaya at kada kami. Nasaya at adda kayon. Uwan, auntie. Paginanaan tayo pa'y ni Julius. Kalpasan na, agawid tayo iti lugar tayo. Ay, Nagpintas kayo mat ngagpaiso, Lola. ha? Makita kayon. Naklitam pa'y ti kumita iti nalawag. Um, Kas kuma iti init kan bumbilyawan. Dagiti nalawag abanag. Saan mo pa'y laang aperngan? matungpal, Mami. Mami, lulak adwa, ken kabsat ko. Agyaman ak unay kada kayo. Mariknak ti panang ipatagyo kanyak. In remedyoyo ti pan nakakitak manen. Agyaman tayo unay iti apo ta nagbalik iti operasyon. Wan nga road.
Un lola. Julius! Wen, Gemma. Isu adikan madanagan. Uray saan na kun nakibinan. Tamakita kon ti pagnaak. Nadalusan matin ti arubayan ti kaaruba. At dadangatan. Apay, di mo nakita no asino tinagdalos? At danapanak. Idi si Mang Putak. Nadalus matin ti arubayan da. Ngam apay ngay nga awan makitak kadanansi. Kandagiti anak ng abnormal. Oy, isardeng mo idan nga awagan iti abnormal. Ta saan ida aparikot ti inada? Nagsisingpet da. Ni Leonard nga anak mo nga ibagbagam anormal, sa dino itatiayan na. Lakay, mailiwak matin iti anak ta. Ngam saan mat abas ta mapanbisitaan. Adda na itad nga schedule iti panagbisita. Basol mo, no apay ang nagbanag akas di iti anak mo. No saan mo kumaapinanuy-nuyan, adayo ang napasamak ken kwa na ti kasday. Kamali, ti panangipatag nga impaay mo ken kwa na. Julius, makakita kan? Nana Violeta. Siga ka di dayta. May busisan ka. Ita, makita kan. Nagpintas ka mat gayam, nana. Ay, un gayam. Ayan ni Manong Leonard. Imparihab mi. Sino tinangtod kan kwa na iti may parit nga agas? Dagiti barkada na nga adik. Dinan amo ti sasawon na. Ay, gayam, napanan nyo, nagpukaw kayo iti sumagmamano abulan. Napan mi impaopera ni Julius iti Manila. Kat ni Gemma, saan mo tinapilay? At atid duglaang timukod ti may sa sapatos na. Iso nga agpadan ti pannagnana. Kasta gayam, nagasat dagiti anak mo. Violeta, adda kaadalak iti kolehyo nga staff iti rehab. Kayat mo ta ipa-schedule ko ta mapantayo bisitaan ti anak mo. Alaman nga rod gayam, si kagayam ti makatulong kanyak. Kasta ti panangipatag ko kan ka akas gayam. Sorry no naglablabasak. Saan na maulit? Kat kunaak amay mayat ti masakbayan dagiti anak mo. Tanasaad da nga agadal. Ngam ti anak ko. Saan anasaya at tinagbanagan na. San abale, ta makaruwarto mo't laang ti anak mo iti rehab. Kat makapagbalbaliw ton. Sapay ko mga rod takasta. Sapay ko ma.